President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwamakũlya Akenya maiketĩkĩle kũaanw'a mĩsinginĩ ya kĩsiasa, ya kĩũkavila na ndĩni nĩ ngalĩko ya ũlii na ĩla ĩkũmĩweta ta ĩte na mĩvango ya kũmathĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ. Aineena kauntinĩ ya Mombasa nthĩnĩ wa mũthenya wa katano wa ndambũka ya kĩmaendeeo kauntinĩ sya kĩsoanĩ, President William Ruto nĩwaendeea na kũmĩvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlii ĩweta nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa maitavya ene nthĩ syĩndũ ila mekĩte kũmyũka kana kũmyũkĩlya nthĩ ya Kenya. Angelina Musee nũkũelesya. Aineenea kauntinĩ ya Kilifi na Mombasa mũthenya wa katano wa ndambũka yake kauntinĩ sya kĩsoanĩ, President William Ruto kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwaendeea kũmĩvũthĩĩsya ngalĩko ya ũlei, aimĩweta ta ĩte na mũvango wa kũmatethya Akenya nĩ kumana na mathĩna ala methĩĩtwe maimekũmbĩla. Aweta kana mayamba kũmũtĩsya kana kũmũtelemya nĩkwĩthĩwa ũsakũaninĩ ũkĩte akavikĩa kũminana namo kwĩ tene. Si umoja ni nguvu jameni? Kwa hivyo mnasema tuendelee, tuungane. Wale majamaa msijali, wale majamaa nitashughulikia hawa asubuhi na mapema. Hakuna kitu wanajua bana. Sasa niwaulize, wale jamaa, wacha niwaeleze bana. Wale jamaa maono hawana, mpango hawana, sera hawana, ajenda hawana. Ala, kumbe mnawajua? Ni mazembe, si mazembe? Ni waizi, si waizi? Ni majangili, si majangili? Waende, wasiende? Nawauliza, sasa mimi nilimfuata baba, sasa tunamfuata Ruto. Nataka mimi mnihakikishie, tumsaidie Ruto kwa hali na mali. Ikifika kesho na yeye tufanye nini? Atufanye nini? Nĩwamakũlya Akenya maikatĩkĩle kũtewa siasa sya kũmaany'a kana sya ũkavila, aiweta kana silikalĩ ya broad based nĩmakwatanĩtye Akenya kĩla ngalĩko na kũete maendeeo isionĩ. Sikizeni bwana, msifanye wale watu wakatupotezea wakati. Wale watu wa ukabila watuletee kasheshe na kupotezea wakati. Wale majamaa hawana mpango, hawana maono, sera hawana, ajenda hawana. Ama si nyinyi mnawajua? Na mimi nakuambia, Your Excellency, Waswahili wanasema, mjinga akikutukana usimjibu, utampa cheo. Na mimi nakupenda sana, umewachapa chapa na miradi, umewachapa chapa na maendeleo. Sasa wamebaki domokaya, hawana la kusema wala la kutuambia, wamebaki na mshangao na macho kodokodo. Aliye na macho haambiwi tizama. Na namna ya kupanga siasa za kesho ni kumuunga kiongozi aliye na maono ya kuwaunganisha Wakenya wote pasipo kujali msingi ya ukabila ama mahala mtu atokako. Atongoi ungu wa silikalĩ ya broad based nĩmakathie vanene President William Ruto kwa kũthĩnĩkĩa mathĩna ma itheka na ũsikwota, na ũla makũweta kana nĩwĩthĩĩtwe ũitũmĩka kĩũteti nĩ silikalĩ ila ingĩ syĩthĩĩtwe ũtongoinĩ. Sisi tunataka tuambie hivi sasa, wao wakijiona wamerauka, William Samoei Ruto alikuwa amekesha huko, wakingoja siku ya kukuwa ati waje na ajenda ya title deed wakati wa election, William Samoei Ruto ashawatangulia. Na wale walisimama hapa, mliona walileta mradi wowote? Walizungumza mambo yenu? Walikuwa na viongozi wenu? Ni wa kabila, si wa kabila? Si wale ni wabaguzi? Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.